¿Qué tal mis amigos? Hoy les voy a mostrar cómo pueden reparar un foco de LED. Esto es para todos los que no tienen cautín o que no saben soldar ni nada de eso. Cuando se les funde uno de los foquitos de LED, lo único que deben de hacer es quitarlo. Y después solo con un lápiz lo único que hacen es pintarle lo que es la línea. Y miren, con eso solucionarían todo. Ahí ya están prendidos los focos de LED. Lógicamente hay veces que en materiales no se puede pintar bien. En estos casos lo que deben de hacer es ponerle un poquito de resistol a lo que es el carbón, o sea, donde pinten, le ponen un poco de resistol y sería como una pasta. Y con ese simple hecho lograrían unir lo que es una parte con la otra de LED.